Aṭas n wid i d-iḥeḍren ass n larebɛa 6 nuvember 2019 deg uxxam umezgun Kateb Yasin n temdint n Tizi Uzzu, yiwet n tmeɣra i icudden ar tezrigt tis sebɛa n temzizzelt Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt-nneɣ n tudrin. Amezwaru deg-sen d aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Yusef Awcic, i d-yettheggin timlilit-akini. War tama-s yekka-d diɣenni lwali n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Ǧemɛa, akked yimḍebbren nniḍen yemxalafen dagi di lwilaya n Tizi Uzzu. Ufranent-d sebɛa tudrin gar 57 i d-yekkan di temzizzelt-akini. D taddart n Ssaḥel n tɣiwant n Buzgan i yewwin arraz amezwaru useggas-akini, neɣ 2019. Rnant-d deffir-s tudrin Icerqiyen n Mɛatqa, sin ar ɣur-s Izerruden n Tirmitin, Abaran n Tirmitin dima, taɣiwant n Tirmitin, Taxerrajit n At Buɛeddu, Ayt Ɛisa Yeḥya n Ililten, At Ɛmer n At Buɛeddu, Tafrawt n At Yeḥya, Buwiɣzer n Frikat akked Aẓra n Tigzirt. Taddart n Ssaḥel n Buzgan. Mebruk fell-awen. Akken i d-nniɣ abrid-nni iɛeddan, à partir d'aujourd'hui, nous vous considérons les ambassadeurs de la propreté au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou. Félicitations. Ɣilen d anda nessizdeg uxxam neɣ deg ubrid, maca nekkni nettḥadar kan ayla-nneɣ. Fell-awen d sslam, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-wen. On vous offre un bouquet de notre jardin. Chaque fleur vous présentera une parcelle de notre monde.